Mirip, tapi beda. Ini nggak hancur-hancur mau gue apain juga. Nah, kalau misalnya ini, gue nggak mau banting takut rusak. Nah, ini dari ABS, yang salah itu lagi TPU. 3D printing bisa macam-macam bahan, tergantung penggunaannya. Nah, kira-kira ini barangnya apa? Punyanya ini dia lagi buat doff-nya untuk mobil platnya dia, untuk velgnya dia. Nanti dikasihin ada logonya punya Nissan dia. Nanti datang ke IMS, lihat mobilnya dia, itu ada hasil kerjaan Evolusi 3D. Oke? Hal tentang otomotif, 3D printing, 3D scanning bisa ngapain? Tanya aja Erik, Mas Revolusi 3D.